yavutatu ndithudi ndipo iyi ndi anyamata azikwanjaja. Milandu yawo tsopano yadziwika kumalingalira zonena kuti mwina mwake ndi umodzi ongomenya namiwa akutayi ikwanatu milandu 6 amene 6 kusachoka pamene popo belo nde zikuonera ngati zikuwavuta kuti mukuti apatsidwa belo makosana amenewa kapena ayi ndithudi. Tifotokoza bwinobwino kuti pakanayi panopa zili motani, ndangati amene agwidwa, nanga kuti milandu 6 yo ndiyotani. Koma tupanga choncho tapangani subscribe ku channel choncho cha Malawi Trends TV. Makamaka kwa inu amene simunapange subscribe, cholinga chonena kuti nkhani zitu zikufikani mosavuta tikazibweretsa pano. Kutipangitsa lufotokoza nkhani yomweno ikuchitika ku Lilongwe Magistrate Court, bwalo la milandu la ku Lilongwe pakanali panopa ndithu. Nkhani yake ndiyokhuzana ndi anyamata azikwanjaja amene amadziwika bwino mulamuliro wa Malawi Congress Party kupita kukasokoneza mademo, kupita kukamenya anthu chani koma osamangidwa. Panopa polisi ndonotino inayamba kuwatapa, ndipo pakanali panopa yamangatu anthu okwana 9 ndi amene amangidwa pa mlandu umenewo. Chabwino akuti akuzengedwa ndi anthu okwana 9 mlandu umenewo, kuphatikizapo ujatu wotchuka Dala Kadula wakumchesu. Anthu amene wawa boma likuwazenga mulandu tinene kuti milandu yokwana 6, koma mwina mwa milandu imeneyi wina ndionena kuti anamenya munthu osalakwa, kumenya anamenya munthu omwe mosakhala bwino, komanso ndi kuti kumaita kugwiritsa ntchito zikwanje. Tukambatu za namiwa nthawi ya zionetsero ija, ndipo nkhani zimene tidazulutsaponso nthawi imeneyo ku Malawi Trends ija yambuyo akunenanso kunena kuti anaotcha galimoto. Mwakumbukira basi ija ya red ija, mwakumbukirano kathukutani kaja kodika kanali pamene paja katanyamula zimaspika, anaotcha galimoto. Akuti anaotchanso katundu winanso, ndati kuzola kamakamba za katundu winayi inu mukudziwa zoona kuti pamene pajapa anaotchapo maspika zichani, zinthu zambiri zinawonongedwa ndithudi. Milandu imene akuzengedwa mwina ndimene komatu ikumakwana yosake iphatikiza 6 ndithudi. Ndeno ili mukhothi panopa, koma so far zimene zikuchitika kukhotiko ndizonena kuti anthuwa akupempha kudzera mwa loya wawo amene akuwayimira, tikumutchulatu kunena kuti Jefferson Kadzipatike. Mwina kwa anthu amene simukumudziwa, mkulu amene itu ndi loya amene amayimira chipani cha Malawi Congress Party, ndi amene akayimira makosana amenewa. Zotanthauza chani ndikuti makosanawa ndi akongereza. Nangati ngakambe zotani mmene munthu uyu ndi loya amene amayimira Malawi Congress Party ngati pali zochitika zina zake, apa akupita akayimira makosana amenewa. Tingati ndikuti chani, ndiye kuti makosanawa ndi akongeresi. Hayi, funso limeneli tingolisiya poteropo. Komano ninkhani nena kuti iyeyo Jefferson Kadzipatike loyayi amapemphano kunena kuti chonde anthu atapatsani belo, mwapatse belo kuti atuluke, mlandu wawo azichita kuyankhira ali ku nyumba, aziyitanidwa bwerani tsiku lakuti mudzayankhe mlandu. Zikatero nde kuti mwina mwake zikhoza kuyendapo bwino. Komatu nde kuti kubwera kumbali ya kuboma, amene akuyimira kumbali ya boma akuona kuti iyayi makosana amenewa sakuyenera apatsidwe belo, chifukwa chonena kuti akapatsidwa belo athawa. Of course Jefferson Kadzipatike amene kuti anthu osangathawe amapanga bezi mu Lilongwe momwe muno, ali ndi zawo zochitika zawo mu Lilongwe momwe muno, sangathawe azipita kuti akhale kwamkuno, ndiye kuti akungwerera mwamasule anati anthu amenewa asapatsidwe belo. Mbali ya boma ikunena choncho chifukwa chonena kuti ena awotu akuti amakagwirira chakubunda uko, kwawo sikubunda, kumene kuli nyumba zawo sikubunda, komano anathawa kabisala kubunda ndi amakagwirira kubunda kumeneko ndi kumapita nawo. So zonena kuti anthuwa amathawa, ndipo akunena kuti enanso mwa anthuwa fana ali pambiri, ena awonso panopa tikunena panopa athawa. Mwayiona ndi kuwapasano belo makosana amenewa zachidziwikireno athawa. Yalimba mkandiro mawu ake ndi amenewo, yalimba mkandiro. Zikuona kuti belo apapa ivutirapo ndithudi, pokambapo akunena motero.
Ndetu kwatuluka soto nkhani ina kumeneko yonena kuti akuti apeza mfuti kaya ni mifuti komati mfuti wa pisto kapisto kacha apeza mfuti umenewo ndi mmodzi mwa makosana amenewo zachidziwikire mfuti umenewo osakhomera mwayiona zizoti awawa ndikagulu kaja kuonena kuti mukhozo makhala paso anthu andabwinobwino sitidzigawenga komanso zimene anachita zija zazikwanja zokhazizi tidzichita kumana kuti anthu wangabwinobwino kumaita anthuwa anaonetsa moyo wawo chigawenga nthawi imeneja atatuluka ndi zikwanje kuopseza apolisi kumenya nde kuti anthu kuwotcha katundu zosakhala bwino nthawi inonso pano yakwana yonena kuti no lamulo lija likutani likugwira ntchito akuti mulandu sumaola musone ngati zonena kuti lamulo limayiwala lamulo silimayiwala ukaliphwanya umakumana nazo ndithu ayi pakanali pano mmene zikuyenda motero ku khoti tukasanso ni update ina zikatuka kuti iwowa zathera motani tinena choncho chifukwa chonena kuti leloli ndi tsiku limeneno akufuna adzipempha belo chifukwa kutuka nkhani za belos kuti atulutsidwe komano mwina tiusireni funso lonena kuti muyankhe ngati Amalawi mukuona kuti makosana amene wawa khoti lapatse belo ndetu mukamayankha funso limeneli muzilingalira zonena kuti no ena athawa kale tikunena pano enawo amakagwidwa kubunda akuthawa ndekuti anthu akwenera apatsidwe belo kapena akwenerabe akhale m'manja mwa polisi atakupasani kunena kuti no tiyendera chiganizo cha inuyo Amalawi tiuzeni mukufuna tipange motani inu mungapereke chiganizo chotani apatsidwe belo anthuwa kapena asapatsidwe belo asungidwa ndithu ku polisi mpaka na nkhani itafika no poweruzika paja ponena kuti no takuweruza ukakhale ku ndende zaka mwakuti kapena takuweruza siwe olakwa inu mukuiona bwanji nkhani imene maluzo maganizo amene osalaso kulemekeza maganizo anzathu chofunikira kwambiri osala kupanga subscribe ku channel zimene za Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe mabweretsa panopa zizikufikani mosavuta akuti